O bod da, croeso cynnes i chi roedd bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Fi wedi bod yn gwrando dros wythnos y diwethaf ar Meseia Handel. Lle bod rhaid o chi wedi bod yn gwneud hefyd. So, pan fi wedi bod yn gwrando arno fe yn ystod Nadolig, mae'n wych i wrando unrhyw bryd. A mae'r Hallelujah Chorus yn dweud pan maen nhw'n canu King of Kings and Lord of Lords. A'r brenin y brenhinoedd, arglwyddi, mae'n ogoneddus, neu gwe? A'r un Iesu Grist sy'n croesawu ni ddod i addoli fe bod yma brenin y brenhinoedd ac arglwydd yr arglwyddi. Falle bod yna'n rhoi ofn i ni, ond mae yr un Crist yn dyfa sy'n dweud dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roedd fi o'r ffwystra i chi. Cymerwch fo iau arnoch a dysgwch gennyf oherwydd addfwyn y dwyf a gostyngedig o galon. A to fe ni'n dod bore yma, brenin y brenhinoedd, arglwydd yr arglwyddi, ond hefyd yr un mwyaf addfwyn, y mwyaf gostyngedig sy'n croesawu ni ddod ato fe. Emyr sy'n arwen ni yn yr oedfa bore yma, ni'n gweddio bendith Duw arno ti, Emyr, wrth y ti'n arwen ni ag arno ni wrth ni wrando ac ymateb i'th air di, i air Duw. Ac yna, y croeso i chi ymunod ni ar ddiwedd yr oedfa, mae'n gyfle ni gael paneg gyda'n gilydd yn yr ystafell gefen fan hyn. Ac yna, mae'n oedfa eto am 5 o'r gloch, oedfa Carol Oki. A oedfa bach yn wahanol, os oes rhyw garol, ni ddim wedi canu eto dros Nadolig, a chi'n pam ni heb ganu fe, dyma cyfle chi ddewis heno, neu rannu rhywbeth ynglyn ar Nadolig, rhywbeth sydd wedi taro chi dros yr wythnosau diwethaf, wrth chi fyfyrio ar air Duw eich hunain. Felly 5 o'r gloch heno, oedfa bach yn wahanol, ac yna cofiwch, mae'n oedfa yma bore dydd Mercher, sef dydd Nadolig am 10 o'r gloch, ac yna Sul nesaf, os dyw ei mynd, bydd Gwydion yn arwen ni yn oedfa'r bore am 10, ac yna unau fi neu dewi am 5 o'r gloch nos Sul nesaf. Cofiwch hefyd, mae ni sydd yn y tabernacl yn y dre prynawn di Sul nesaf, ac os oes rhywun yn gallu helpu, os ych chi'n rhoi gwybod i Liz neu Lynn, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr. Hefyd, un peth arall, mae diwedd y tymor fe bethau, ac yna mae'r angen ail greu rotas ar gyfer Ionawr i Ebrill. Diolch i Amanda ac i Elen am wneud hynny. Os ydych chi roi unrhyw ddyddiadau sy'n anghyfleus ar gyfer unrhyw un o'r rotas iddyn nhw, cyn gyntas i bosib, neu os mae unrhyw rota chi ddim yn rhan ono, byddech chi'n hoffi bod yn rhan ohono nhw, yna rowch gwybod i nhw, a nhw drefnu hynny dros y dyddiau nesaf. Felly diolch am y gwaith hynny. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod ni'n dod at yr un gogoneddus, at yr un sydd yn frenin y brenhinoedd ac yn arglwydd yr arglwyddi. Yr un cyn bod amser, bod yr holl angylion yn ei addoli fe, bod y byd i gyd wedi dod i'w greu, trwyddo fe ac ei fwyne. O arglwydd, be allan ni'n neud ond plygu ger dy fron di a thaddoli di. Ni'n diolch i ti hefyd bod yr un sydd yn frenin y brenhinoedd wedi dod i'n plith ni, wedi gwacau ei hun ac wedi dod yn berson, wedi gorwedd mewn preseb, wedi cerdded ar hyd llwybrau yn byd ni, ac yn wir wedi dod i farw yn ein lle ni, bod wedi dod i roi gorffwys i ni. O Dduw, ni'n gweddio heddi, byddwn ni'n profi'r gorffwys hynny. Gorffwys sydd wedi ennill i ni trwy groes yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio, nid i ddyrchafu enw Crist heddi yn y lle hwn
ac yn colonnau pob un ohono ni, a bydde hynny mawl a chlod iddo fe. Amen. Amen. Diolch Rod. Ni'n mynd i ganu carol efo'n gilydd. Yn awr hen garol Gymraeg. Awn i Fethlem. Bawb dan ganu. Neidio, dawnsio a difyru. I gael gweld ein prynwr caredig. Aned heddiw. Ddydd nadolig. A mae'r bedwerydd pennill yn dweud hyn. Awn i Fethlem. I gael gweled Mair a mab Duw ar ei harfed. Mair yn dala rwng ei dwylo. Y mab sy'n cadw'r byd rhag cwympo. Gyda'r gwych. Mae'n ei sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Ar bore dydd Sul diwetha, wnaethon ni feddwl am Iesu fel mab ei dad. A be wnaethon ni oedd edrych ar y llinach yna, restr yna o enwau yn Efengyl Luc, a nodi rhai o'r tadau arwydd o cael yn coeden teulu Iesu. Heddi, ni'n mynd i feddwl am Iesu fel mab ei fam. Ac yn mynd i edrych ar y llinach sydd gyda ni yn Efengyl Mathew. Ymddiheiriadau eto i'r un sy'n cyfieithu, gorfod darllen y restr hir yma o enwau. A bydd rai ohonoch chi'n gwybod mae'r restr enwau yma yn wahanol, y restr yn Luc a restr yn Mathew. Dwi ddim yn cael ei esbonio pam. Mae lot o drafod, lot o ddyfalu beth sy'n esbonio y gwahaniaethau. Yr esboniad symla, siwr o fod, yw fod un yn dilyn y llinach trwy ochr Mair,
Yr llall yn dilyn y llinach trwy ochr Joseph, ac yna maen nhw'n cwrdd ar ryw bwynt yn y llinach te. Ond am nawr wnawn ni ddarllen Mathew 1 ac adnodau 1 i 17. Dyma air Duw. Dyma restr achau Iesu Grist, mab Dafydd, mab Abraham. Yr oedd Abraham yn dad i Isaac, Isaac yn dad i Jacob, a Jacob yn dad i Juda a'i frodyr. Yr oedd Juda yn dad i Perez a Sera a Tamar yn fam iddynt. Yr oedd Perez yn dad i Hesron, Hesron i Ram, Ram i Aminadab, Aminadab i Nason, Nason i Salmon. Yr oedd Salmon yn dad i Boaz, a Rahab yn fam iddo. Boaz yn dad i Obed, a Ruth yn fam iddo. Obed yn dad i Jesse, a Jesse yn dad i'r brenin Dafydd. Yr oedd Dafydd yn dad i Solomon, a graig Wrea yn fam iddo. Yr oedd Solomon yn dad i Rehoboam, Rehoboam yn dad i Abea, ac Abea yn dad i Asa. Roedd Asa yn dad i Jehoshaphat, Jehoshaphat i Joram, Joram i Usea, Usea i Jotham, Jotham i Ahas, Ahas i Hezekiah, Hezekiah i Manasseh, Manasseh i Amon, ac Amon i Josea. Roedd Josea yn dad i Jechonea a'i frodyr yng nghyfnod y geithglyd i Babylon. Ar ôl y geithglyd i Babylon, roedd Jechonea yn dad i Salathiel, Salathiel i Zorobabel, Zorobabel i Abiud, Abiud i Eliakim, Eliakim i Asor, Asor i Zadok, Zadok i Achim, Achim i Eliud, Eliud i Eleasar, Eleasar i Mathan, a Mathan i Jacob. Roedd Jacob yn dad i Joseph, gŵr Mair, a hi a roddodd enedigaeth i Iesu, a elwyd y Meseia. Felly, 40 yw cyfanrif y cenedlaethau o Abraham hyd Dafydd, a 40 o Ddafydd hyd y geithglyd i Babylon, a 40 hefyd o'r geithglyd i Babylon hyd y Meseia. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ganon ni garol arall. Rhif 35. Mae gwahoddiad i ni heddiw i gadw gwyl. Clywch heb gel y clich yn galw o cadw'n oil. Gwyl i goffa'r bore dedwydd genedigaeth Crist yr arglwydd. Rhoddwn foliant am y newydd a chadw'n oil. Nawn ni sefyll i ganu.
gael stori'r plant nawr. Diolch, Gwydio. Nawr, rwy'n wedi ddangos rhywbeth i chi. Fi'n mynd gwybod os chi wedi gweld un o'r rhain o'r blaen. Beth yw hwnna? Chi'n gwybod y gair top yn i chi? Llyfr llofnodion. Chi'n gwybod beth yw'r llofnodion? Llofnod yw, chi'n gwybod os ni'n ysgrifennu enw, byddwn ni'n rhoi G, W, D, I, O. Ond wedyn, weithiau, mae rhywun yn gofyn am autograff chi, signature chi, llofnod chi. A chi'n trio wneud yn eitha flashy, edrych yn dda. Nawr mae gen i ambell i lofnod fan hyn. Nawr eisiau chi ddyfalu llofnod pwy yw hwn. Fi'n checo bod e ddim upside down. Llofnod pwy yw hwnna? Rhywun enwog, rhywun mae Eila yn hoffi, gwrando arni hi'n canu. Taylor Swift yw hwnna. Chi'n gweld rhyw fath o T fyna. T-A-E. Signature Taylor Swift yw hwnna. Pwy yw hwnna? Llofnod pwy yw hwnna, chi'n meddwl? Chi'n gweld rhyw llythyren yna? Mae'n edrych fel Elvis. Dim cweit. Rhywun yn gwybod. Gofyn i fi ddale lan. Yn aml chi ddim yn, mae'r llofnodion yn lli fod yn aneglur iawn. Gareth Bale yw hwnna. Gareth Bale sy'n byw fan hyn, yn Eglwys Newydd. Nawr, os byddech chi'n gwerthu hwn, byddech chi'n gwerthu hwnna heddiw, faint chi'n meddwl byddai rhywun yn fodlon roi am hwnna? Faint o arian? Byddai bobl yn fodlon talu cannoedd o bunnoedd just am llofnod Taylor Swift. Neu llofnod Gareth Bale. Mae rhai llofnodion, mae ambell un wedi ysgrifennu henw nhw, a mae pobl yn fodlon talu dros miliwn o bunnoedd just am y llofnod. Nawr, mae gen i lyfr llofnod, fan i'n dangos chi, llyfr llofnod fan hyn. A fe eisiau chi ddyfalu llofnod pwy yw hwn. Chi'n gweld rhyw llythyren yna? C, da iawn. A. Ie, mae l yna. C, at. Guess pwy yw hwnna? Mam chi, gwraig fi. Beth yw hwnna? Catrin, beth yw hwnna? So, Catrin Lewis. Catrin yw hwnna. Llofnod Catrin. Llofnod pwy yw... hwnna. Fi gorau meddwl fy hunan. Aunty Amanda yw hwnna. Aunty Amanda wedi llofnodi yn llyfr i. Llofnod pwy yw hwnna? Pa lythyren chi'n gweld fyna? Ha? Ie, dwi'n yn glir iawn, nag yw. Yw e? E. Aunty Leri. A pwy yw hwnna? Susan. Elizabeth. Wylio. Ie. Da iawn. Mae hwnna bach yn fwy eglur, yn dweud? Nawr, dyna llofnodion rhai o gwragedd y capel yma. Catrin, Amanda, Leri a Liz. Nawr, faint i chi meddwl, os byddwn ni roi hwn ar yr internet heno, a gweud, pwy sy'n eisiau prynu hwn? Faint i chi meddwl, faint o arian na i gael am y llofnodion rhain y gwragedd yma? Lot! Na, fi'n meddwl byddai lot o ddiddordeb gyda bobl. Ni'n meddwl y byd o'r gwragedd yma. Ond byddai bobl, pwy yw Catrin Lewis? Pwy yw Amanda?
ni ddim yn bobl poblogaidd iawn, ond chi'n gwybod, mae Dyw yn edrych ar y llyfr yma heddi, drwchwch ar yr enw yna, a mae Dyw yn dweud, fi'n caru rhain. Fi'n fodlon talu yn ddrud, fi wedi talu yn ddrud am yr enw yma. Fi'n caru Leri, fi'n caru Liz, fi'n caru Amanda, fi'n caru Catrin, mae Dyw yn dweud, mae Iesu Grist yn dweud. A mae wedi talu yn ddrud am yr enw yma. A chi'n gwybod, mae Iesu Grist yn dweud, ni'n edrych ar enwau gwahanol bobl co. Anti Catrin, Anti Amanda, Anti Leri, a Anti Liz. A beth ni'n gweud yw, byddai bobl ddim yn meddwl bod hwn yn bwysig, ond mae Dyw yn meddwl bod rhain yn bwysig. A nath Emyr ddarllen rhestr o enwau, a yn yr rhestr yna, oedd yna merched menywod, a byddai bobl yn dweud, dyn nhw ddim yn bwysig, dyn nhw ddim yn special, ond mae Dyw yn gweud, fi'n caru rhain. A mae Dyw, gwrandewch ar hwn nawr, mae Dyw efo llyfr yn y nefoedd, a mae enwau Catrin, a mae enw Amanda, a mae enw Leri, a mae enw Aunty Liz yn y llyfr yma yn y nefoedd. A mae Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion, fi eisiau chi lawenhau os yw enw chi yn y llyfr yn y nefoedd. Llyfr yr oen, llyfr bywyd. Ond chi'n gwybod beth sy'n fwy special yn y llyfr yna? Dyw Catrin, na Amanda, na Leri, na Aunty Liz, dyn nhw ddim wedi seino'r llyfr yna. Dyw sydd wedi ysgrifennu enwau nhw lawr. Dyw sydd wedi dweud, fi'n caru y wraig yma. A nath Emyr ddarllen am Mair. Pwy oedd Mair? Mam, pwy oedd Mair? Iesu Grist. Oedd hi'n fenyw special, oedd hi'n fenyw enwog fel Taylor Swift. Na. Chi'n gwybod beth oedd oedran Mair? Tia oedran Mirain, oedran Gwennan. Oedd dim byd pwysig amdani, ac oedd pobl yn chwerthin ar ei phen ni. Ond oedd Dyw wedi caru hi. A mae Dyw yn caru pobl twp, pobl drwg, pobl sydd â lot o broblemau. A fel ni gyd yn bechaduriaid. A gweddi ni yw, ni'n gweddio yn y stafell bore yma, byddai bob un yn y capel yma, byddai'n enwau ni yn llyfr, nid llyfr Llonodion Gwydion Lewis, ond yn llyfr y bywyd, llyfr yr oen. Gewch ni weddio. O Dduwyn Tad, diolch fod gobaith i bob un ohono ni. Ni ddim yn bobl enwog nac yn bwysig, ond diolch Arglwydd fod ti yn caru pobl gwan fel ni. Go Arglwydd ein bod ni'n werthfawr yn dy olwg di. Diolch i ti o Dduw. Ni'n gweddio bydde di'n helpu'r plant i wrando ac i feddwl nawr, ac y bydden nhw o Dduw yn dod i wybod am Iesu Grist fel yr un sydd wedi achub nhw. Ni'n gweddio hyn clod iddo fe. Amen. Amen. Diolch yn fawr i chi. Diolch. Yn ni gan i Carol arall. Nawr, ni'n mynd i gan i rhif 60. Wel, dyma'r ceidwad mawr a ddaeth i lawr o'r nef. I achub gweilaidd lwch y llawr. Gogoniant iddo ef. Bu farw yn ein lle, ni. Bechaduriaid gwael. Mae pob cyflawnder ynddo fe sydd arnom eisiau i gael. Nw'n ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Oh
Rwy'n ni'n gweddio, gai jyst yn eich sylw chi at rhywbeth bydd yn dechrau yn y flwyddyn newydd, cwrs darganfod Cristnogaeth, ni'n mynd i fod yn redeg fel eglwys. Mae'n dechrau ar y 15fed o Ionawr, nos Fercher yw hynny, ac am 6 wythnos bydd yna rai yn dod at ei gilydd i drafod, i holi cwestiynau, i ffeindio allan mwy am y ffydd Gristnogol, beth i ni'n credu fel Cristnogion. Mae'n cael ei gynnal yn siop goffi 1 to 2, y siop goffi uwchben yr Heath ar Whitchurch Road. Ni ddim yn trefnu hyn i ni. Ni ddim yn trefnu hyn mwyn dangos bod ni'n neud rhywbeth ac yn brysur fel eglwys. Ni'n neud achos ni eisiau bobl i ddarganfod Cristnogaeth, i ddarganfod yr arglwydd Iesu Grist. A felly, yn dim pwynt i ni roi rhywbeth mlaen a printo lot o wahoddiadau, mae eisiau fod ni yn weddigar, yn gwahodd pobl ac yn meddwl, wel pwy yn fy mywyd i, fydd falle eisiau gwybod mwy. Pwy allai roi gwahoddiad iddyn nhw. Wel, na ni weddiod yn gilydd. Arglwydd i ni yn diolch i ti am Gristnogaeth, am ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am newyddion da yn Nadolig, am yr baban a anwyd y methlem. Yn diolch mae fe oedd cyflawniad yr Hen Testament, yr holl proffwydoliaethau a'r cysgodion a'r addewidion. Yn diolch fod wedi dod fel gwaredwr, fel ceidwad, fel un hachub ni. Diolch am ei fywyd diolch am ei farwolaeth, diolch am ei atgyfodiad. Diolch am bopeth mae Iesu wedi gyflawni ar ein rhan ni. Diolch fod gennym ni newyddion da i'w rhannu ag eraill. Arglwydd ni'n gweddio dy fendith di nawr. Ar y cyfarfod yma. Ni'n gweddio dy fendith di ar ein holl brysurdeb ni dros y Nadolig. Ni'n gweddio dy fendith di ar y cwrs yma yn y flwyddyn newydd. A dad, ein dymuniad ni yw fod pobl yn cael clywed am Iesu Grist. Ac yn dod i'w adnabod ac yn cael bywyd tragwyddol, a maddeuant pechodau ynddo fe. Arglwydd, helpa ni yn hyn. Dad, ni'n diolch dy fod ti yn ein adnabod ni y bore yma. A ti'n gwybod ein hanes ni a'n cefndir ni, a ti'n gwybod popeth amdano ni, popeth i ni wedi wneud, a popeth sydd wedi digwydd yn ein bywyd ni. Ac arglwydd, diolch dy fod ti, wedi'n caru ni. Llwch y llawr. A diolch dy fod ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, helpa ni'r bore yma i gredu'r newyddion da yma. A ni'n gweddio yn ei helpu ni hefyd i rannu'r newyddion da yma gyda'r eraill. Dad, clyw ein gweddi a derbyn ein mawl a'n diolch. Yn enw Crist. Amen. Amen. Ganwn ni carol arall cyn troi at air Duw. Rhif 30. Hosanna. Hallelujah. Fe anwyd brawd i ni. Fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calvary. Hosanna. Hallelujah. Brawd ffyddlon di-wahan. Brawd erbyn dydd o gledu. Brawd yw mewn dŵr a tham. A ni sefyll i ganu. Hallelujah.
Felly ni wedi darllen bore yma dechrau Efengyl Mathew. Dechrau y cofnod yma sydd gan Mathew o fywyd Iesu. A mae'n dechrau gyda rhestr achau. Coeden teulu'r llinach yma. A mae'n sawl peth arwyddocaol am restr Mathew. Y peth cyntaf sy'n ddiddorol amdano fe yw'r ffordd mae'n dechrau. Dyma restr achau Iesu Grist. Nawr, fel arfer, neu bron yn ddieithriad, mae restr achau yn cael ei cyfeirio at fel restr achau'r person cyntaf. Y person hynna, top y list. Felly, really, restr achau Abraham dylse hyn fod, achos fe yw pen y teulu. Ond na, mae Mathew'n gweud, na. Na, nid Abraham sydd bwysica fan hyn. Nid Dafydd chwaith, na neb arall. Dyma restr achau Iesu Grist. Dyma lle mae'r restr yma yn arwain. Ail beth pwysig, neu diddorol am y llinach yma, yw mae Mathew di strwythuro fe yn ofalus iawn. Mae'n trio gwneud pwynt gwahanol i Luc. Beth oedd Luc yn trio dangos yn ei linach yw fod Iesu yn fab Duw. Dyna lle oedd yr restr yna'n arwain. Mae Mathew di strwythuro hyn mewn i grwpiau o 14. Mae'n trio dangos bod hyn yn gyflawniad o gynllun Duw. Mae dyfodiad Iesu, dwi ddim jyst yn rhywbeth damweiniol, hap a damwain, na, mae Duw wedi bod yn trefnu hanes. Ond yna, mae rhywbeth arall, mawr, sydd yn ddiddorol am y llinach. A dyna be fi eisiau canolbwyntio arno fe y bore yma. A'r cwbl o bwyntiau, mae Mathew yn cynnwys enwau mamau. Rhywbeth anarferol i'w wneud. Mae'n cynnwys rai o ragedd llinach Iesu. Falle wnaethoch chi sylwi arnyn nhw, nes i falle, nes i gweud mab yn lle mam, ond i ni, falle bod e jyst yn torri lan ar y llinach, mae'n teimlo'n od, mae'n sôn am bod e'n fabi, y tadi, ac yna mae'r mamau yma yn ymddangos, ond i'r darllenwyr greiddio, bydde hyn wedi bod yn sioc. Oedd neb yn gwneud hyn, oedd neb yn cynnwys y mamau, felly pam? Mae Mathew yn gwneud yn hollol fwriadol, mae ganddo fe bwynt i'w wneud. Pa arwyddocad sydd i'r gwragedd yma yn stori teulu Iesu Grist? Nawr, be fi eisiau i'w wneud felly yw yn fyr, rhoi rhyw grynodeb o'r gwragedd yma. Fi'n mynd i drio bod yn fyr achos, yn rhannol oherwydd amser, yn rhannol hefyd achos mae'r hanesion yma yn rai sensitif. Ond yna, ar ôl i ni feddwl am yr hanesion yma'n fras, na ni dynnu allan ychydig o gymhwysiadau. Felly, yr hanesion. Ni'n dechrau gyda Tamar. Adnod 3, roedd Juda yn dad i Perez a Sera, a Tamar yn fam iddynt. Os chi eisiau hanes Tamar, mae'n rhaid i chi droi i Genesis 38. Oedd Tamar, ni'n clywed fan hyn, yn ferch yng nghyfraith i Juda, mab Jacob. Oedd hi wedi priodi mab Juda, sef A ni'n clywed am fod e'n ddyn drwg. Mae mor ddrwg, a mae hyn yn anarferol yn y Beibl, mae mor ddrwg, mae'r arglwydd yn rhoi i farwolaeth. Felly, Drian a Tamar, mae wedi bod yn briod efo'r monster yma. A beth oedd fod i ddigwydd yn y cyfnod, mwyn diogelu'r wraig a sicrhau y teulu, beth ddylse ddigwydd oedd fod brawd yn cymryd Tamar yn wraig iddo fe ac yn cael plant. Mae Onan, y brawd nesaf, yn ei phriodi, ond mae yn gweithredu yn anghywir, dwi ddim yn gwneud i ddyletswydd, ac felly mae hefyd yn marw. Felly mae Tamar wedi colli 2 ŵr, a dyn nhw ddim y gwir gorau yn y byd. Nawr, oedd brawd bach arall, brawd o'r enw Sela.
A mae Jude yn gweud, o na ni aros cyn bod ti'n priodi sel, a gadael iddo fe tyfu lan ychydig bach. Ond mae Tamar yn gwybod na, dyw Jude ddim yn mynd i roi y mab yma i'n priodi. A felly mae Tamar, mae hi yn disguise o hun, mae'n cymryd materion i'w dwylo i hun, mae hi'n twyllo Juda mwyn beichiogi trwyddo fe. Felly mae'n stori cymleth, stori mesu iawn. Pwy sydd yn ni nesaf? Wel, nesaf mae dyn ni Rahab, adnod 5. Roedd Salmon yn dad i Boaz, a Rahab yn fam iddo. Os chi eisiau stori Rahab, chi'n gorfod troi i Joshua pennod 2. Rahab, oedd hi'n dod o Jericho, un o drigolion gwlad Canaan. A ni'n clywed amdani fod hi yn Bytain. Oedd hi'n byw yn wal y dre. Dyma rhywun sydd reit ar y cyrion yn gymdeithasol. Bywyd trist iawn. Ond yna mae yna ddau o Israeliaid yn dod i sbio y wlad, a mae Rahab rwsut yn gwybod am y bobl yma, ac yn gwybod am ei dew nhw, ac yn gwybod bod y dew yma'n fawr ac yn gryf, a bod dim chans gyda nhw fel pobl Jericho, a felly mae hi'n cuddio'r sbiwyr, a mae'n ymddiried yn y dew yma, a mae'n gofyn i ddod yn rhan o bobl ddew, a mae'n priodi i fewn i deulu dew, a mae'n cael plentyn. Yna mae dyn ni Ruth. Eto adnod 5. Boaz yn dad i Obed, a Ruth yn fam iddo. Pwy oedd Ruth? Wel, os chi eisiau stori Ruth, chi'n gorfod troi i lyfr Ruth. A ni'n clywed yn llyfr Ruth am wraig o'r enw Naomi. Oedd Naomi yn byw yn Bethlehem gydag Elimelech ei gŵr hi. A dyma nhw'n gorfod gadael mewn cyfnod o newyn a mynd i wlad Moab, yn mynd gyda'i ddau mab nhw. Ac yn Moab, mae'r bechgyn yma yn priodi gwragedd o Foab. Dwy wraig, Ruth ac Orpa. Ac yna mae'r dynion i gyd yn marw. Elimelech a'r ddau fab yn marw yn gadael Naomi, Ruth ac Orpa. Orpa mynd nôl at ei phobl ei hun, mae Naomi'n dychwelyd i Bethlehem, a mae Ruth yn dweud, fi'n dod gyda ti. Fi eisiau bod yn rhan o dy bobl di, mae dy dduw di mynd i fod yn dduw i fi. A nôl â nhw i Bethlehem, a mae hi yn gosod ei gobaith hi mewn dyn da, dyn cyfiawn o'r enw Boaz. Mae nhw yn priodi am yn y blentyn yn cael ei eni iddyn nhw. 3. Yn ola, yn bedwerydd, mae dyn ni Bathsheba yn adnod 6. Roedd Dafydd yn dad i Solomon, a graig Wrea yn fam iddo. Os chi eisiau gwybod mwy amdani hi, chi'n gorfod troi at ail Samuel pennod 11. A mae'r ffordd mae'n cael ei disgrifio fan hyn, graig Wrea, yn rhoi rhyw syniad i ni o dristwch yr hanes. Oedd Bathsheba yn wraig brydferth iawn, yn briod i Wrea, un o filwyr mwyaf amlwg y genedl. Ac un dydd, mae Dafydd yn gweld Bathsheba'n ymolchi. Mae'n cymryd ffansi ati, a mae'n gwybod pwy yw hi a pwy yw ei gŵr, ond mae'n galw hi ato fe, a mae'n cymryd mantais ohoni, a mae hi yn beichiogi. Mae Dafydd yn trio cuddio'r peth, mae'n dod â Wrea nôl o frwydro yn y gobaith o cyfro'r peth lan, ond mae Wrea'n fwy cyfiawn na Dafydd, ac yn y diwedd mae Dafydd yn wneud yr unig peth mae'n gallu meddwl am, sef trefnu i ladd Wrea. Ac yna cymryd Bathsheba'n wraig iddo fe ei hun. Mae'r plentyn yna yn marw, ond yna mae'n y blentyn arall, sef Solomon. Nawr, fel dwi'n gweud, fe wedi crynhoi fyna, mae'n lot fwy i'w ddweud am yr hanesion yma, am y gwragedd yma. Byddwn ni'n anwch i fynd nôl i ddarllen yr hanesion eich hun.
ar ei lefel symla, be mae y gwragedd yma'n dysgu i ni? Be mae'r ffaith bod nhw'n cael ei nodi yn achau Iesu Grist yn dangos i ni y bore yma? Peth cyntaf yw hyn. Mae yna le i unrhyw un yn heili Iesu. Mae yna le i unrhyw un yn heili Iesu. Un o'r pethau sy'n nodweddu'r Beibl yw mae'n hynod o onest. Os chi wedi darllen y Beibl, byddwch chi'n gwybod hyn. Dwi ddim yn cuddio pethau. Pethau cymleth, pethau trist, pethau ychafu. Chi'n gweld hynny'n gyson. Ie, fi newydd roi chydig o hanes Dafydd, un o gewri hanes Israel. Chi'n edrych ar yr apostolion, a'r ffordd maen nhw'n cael eu disgrifio yn y Testament Newydd. Mae'r Beibl yn onest iawn. Mae'n barod i ddangos bod ni'n bobl toredig. Ni'n bobl meidrol, ni'n bobl sy'n bechaduried, ni'n gwneud camgymeriadau am y pethau trist yn digwydd i ni. Meddyliwch am y gwragedd yma, ni newydd fod yn siarad amdano nhw. Oedd rai ohonyn nhw yn perthyn i'r cenhedloedd eraill, yn perthyn i'r gelyn, os allai roi e fel yna, yn perthyn i'r Cananeaid ac y Moabiaid. Ond oedd ddim yn bobl oedd yn naturiol fel petai'n ffitio yn y stori. Ac, fel fi'n gweud, yn hanes y Peder, mae yna elfennau amheus. Naillai yn bersonol, maen nhw'n gwneud camgymeriadau ac yn gwneud pethau sydd yn anghywir, neu maen nhw yn cael eu trin mewn ffordd cywilyddus. Galla Mathew yn rwydd iawn fod wedi peidio tynnu sylw. Wneud bach o Photoshop, bach o airbrushing. Dyw e ddim, ydy e? Na, mae Mathew'n gwneud y gwrthwyneb. Mae'n tynnu sylw atyn nhw. Mae'n ei henwi nhw. Mae'n gorfodi ni i wynebu y gwragedd yma. Mae'n atgoffa fi'r stori. Mae'n stori, dwi ddim yn amlwg wedi yn stori gwir, stori am Oliver Cromwell. Yn gofyn am gael ei lun wedi tynnu warts and all. Chwan, yn yr hen ddyddiau, pan oedd pobl yn cael llun wedi tynnu, oedd y llun really yn rhy neis, yn gwneud iddyn nhw edrych y ffordd gorau posib. Ond oedd Oliver Cromwell yn ôl pob tebyg, na, fi eisiau fe warts and all, dangos fi fel ydw i. Dyna ni'n gweld am llinach Iesu. Fi'n siŵr bod gennym ni gyd yma bore yma aelodau o'n teuluoedd ni sydd yn embarrassing. Falle os ni'n onest, ni yw'r aelod o'r teulu sydd yn embarrassing i eraill. Ond mae yna le i unrhyw un yn heulu Iesu. Falle bod gennych chi gefndir teuluol cymleth. Falle bod gennych chi skeletons yn eich closet chi. Pethau yn eich cefndir chi. Bydde well gennych chi anghofio amdano nhw a byddwch chi ddim eisiau neb ffeindio allan amdano nhw. Wel, chi ddim yn cael lot fwy o hynny yn yr hanesion fi wedi darllen, ydych chi? Ond mae yna le. Mae yna le i'r gwragedd yma yn heulu Iesu. Dwi ddim yn rwystyr iddo fe. Mae yna eiriau hyfryd yn Hebreaid pennod 2. Yn sôn am Iesu'n dod yn ddyn, dod yn gnawd, dod yn rhan o bobl. A mae'n dweud hyn, Hebreaid 2:11, Canes yr hwn sy'n sancteiddio a rai sy'n cael ei sancteiddio o'r un cyff maent oll. Hynny yw, maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Dyna pam nad oes arno gywilydd. Ei galw hwy yn berthnasau iddo ei hun. Dim cywilydd gan Iesu Grist i bobl wybod bod Tamar a Rahab a Ruth a Bathsheba yn perthyn iddo fe. Dim cywilydd ganddo fe mewn unrhyw un sydd yn galw ar ei enw ac yn gosod ei ffydd nhw
ynddo fe. Falle bod chi'n teimlo bore yma, sneb really eisiau fi. Sdim lle i fi, sa'n ffito mewn, sa'n perthyn. Os oedd pobl yn gwybod y gwir amdano fi, bydden nhw ddim eisiau fe adnabod i. Wel, dyw hynny ddim yn wir gyda'r arglwydd Iesu Grist. Ail bwynt. Does dim rhaid i'ch gorffennol eich diffinio chi. Does dim rhaid i'r gorffennol eich diffinio chi. Fe di gweud yn barod, oedd y gwragedd yma i gyd wedi cael profiadau anodd. Mewn gwahanol ffyrdd, profiadau poenus, profiadau diflas. Maen nhw'n dystiolaeth yn dyn nhw, maen nhw'n brawf o'r ffaith bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Byd sydd yn gallu bod yn mesu iawn weithiau. Weithiau ni sy'n gyfrifol am y mes, a mae'n rhaid derbyn hynny. Ni'n bechaduried, ni'n cyfrannu at broblemau'r byd. Weithiau mae'r mes yn cael ei daflu arno ni. A chi gyd yn gwybod am be fi'n siarad, ynddi chi? Os ni'n onest, bore yma, ni gyd yn gwybod yn ein calon bod ni'n bechaduried. Ni gyd wedi syrthio'n fyr o agoniant Duw. Falle bod ni ddim wedi bod fel rhywun fel Rahab yn gwerthu ein hunan am arian, ond i ni wedi pechu. I ni wedi gwneud pethau yn anghywir, pethau i ni a chywilydd ohonyn nhw. Ond ni hefyd yn gwybod bod yna bethau'n gallu digwydd i ni weithiau heb bod ni'n gofyn amdanyn nhw. Mae camdrin yn reality. Mae'r ystadegau am gamdrin yn frawychus ac yn anffodus gwragedd yn bennaf sydd yn cael ei effeithio, ddim yn llwyr. Oedd yr stori brawychus yna yn doedd, jyst yn yr wythnos diwetha yma, yn Ffrainc. Camdrin erchyll. Mae'n ofnadwy yn dydy, hynny yw. Dad i tair o ferched, a mae'r syniad yna yn torri'n nghalon, ac yr ystadegau yn dangos y tebyg yw fod yna bobl yma sydd wedi cael ei effeithio mewn gwahanol ffyrdd gan y pethau hyn. Ac a'i weid nawr, hynny yw, os i ni, a fi'n edrych falle'n arbennig at y dynion, achos dyna mae'r ystadegau'n dangos, os i ni'n ychwanegu, ni'n cyfrannu, ni'n gyfrifol o ychwanegu at y pethau yma, mae eisiau ni edifarhau. Os i ni'n edrych ar bethau, dylsyn ni ddim. Os i ni yn ymddwy mewn ffyrdd, dylsyn ni ddim. Os ni'n siarad â phobl mewn ffordd, dylsyn ni ddim. Mae angen i ni edifarhau a newid. Ond os i ni wedi profi'r pethau yma, does dim rhaid i'ch gorffennol eich diffinio chi. Yn aml iawn, ni'n gadael yn dyn ni i bethau y gorffennol, pethau ni wedi gwneud a pethau sydd wedi cael ei gwneud i ni i'n diffinio ni. Dyma pwy ydw i. Mae bach fel, os allai roi darlun chydig yn ysgafn, mae bach fel pasbort. Os ydych chi pasbort? Ond ni arfer bod wrth fy modd, oedd gen i pasbort, a ar ôl corffen ysgol, ges i'r cyfle i fynd o gwmpas y byd chydig bach, ac o'n i'n cael stamps, a ni wrth y modd. O'n i chydig bach yn brolio un ffrindiau o edrych, mae dy fi mwy o stamps yn y pasbort yn y tîm, yn dangos lle fi wedi bod, y lle fi wedi gweld. Fach yma be, erbyn hyn, mae dy fi pasbort newydd. Stim stamps yn dda, sa'n llwyddo i fynd i unrhyw le erbyn hyn. Ond ni'n gallu bod fel na'n dyn ni efo bywyd, hynny yw'r stamps yma, weithiau, mae'n teimlo fel stamp llythrenol arno ni, pethau yn ein gorffennol ni, a ni'n gadael iddyn nhw i'n diffinio ni. Ni'n dal gafel yn ein euogrwydd ni am bethau ni wedi gwneud, ac yn dal gafel yn ein cywilydd ni am bethau sydd falle wedi cael ei gwneud i ni. Bore yma, sdim angen i hynny eich diffinio chi.
lle mae'r llinach yma? Y llinach digon tywyll, trist yma. Lle mae'n gorffen? Mae'n gorffen gyda Iesu. Gyda Iesu. Yr un sydd yn dod i achub. Yr un hefyd sydd yn dod i farnu. Mae dyfodiad Iesu yn dangos i ni fod cyfiawnder yn mynd i gael ei wneud. Yr holl bechodau hynny sydd ar hyn o bryd fel petai heb gael ei cosbi, pobl di ymddwy mewn ffordd ffiaidd a heb gael ei dal a dim cyfiawnder wedi cael ei wneud. Wel, mae'r holl beth yna mynd i ddod i'r goleuni un dydd. A mae yna farn yn mynd i fod. Mae cyfiawnder yn mynd i gael ei wneud. Mae yna faddeuant i'w gael trwy Iesu. Mae di dod mwyn ennill maddeuant i ni, mwyn clirio ein dyled ni. Os dim angen i'r pethau yma ein gorffennol ni, i'n diffinio ni yng Nghrist, os yw'n ffydd ni ynddo fe, mae gennym ni fywyd newydd. Mae gennym ni ddechrau newydd. Mae gennym ni hunaniaeth, identity newydd. Nid be fi wedi gwneud a y pethau sydd wedi cael ei gwneud i fi. Nid dyna pwy ydyn ni nawr yng Nghrist. Ni'n greadigaeth newydd. Mae yna faddeuant, mae yna heddwch cydwybod trwyddo fe. A bydd hyn nawr ni'n dod felly i'r pwynt ola yn gysylltiedig efo hyn. Y pwynt ola sydd gen i bore yma yw hyn. Trwy ffydd, mae diwedd y stori yn dda. Chi'n hoffi happy endings? Trwy ffydd, mae diwedd y stori yn dda. Dyma un o wirioneddau rhyfeddol ar Efengil yn dyfa. Mae'r arglwydd yn ablu droi sefyllfaoedd erchyll daioni i'r rhai sy'n ei garu fe. A dyna sy'n wir yn y llinach yma. A ni'n gweld rhywbeth o hyn yn y gragedd yma. A ni weithiau mae'n gliriach neu gilydd, ond mae'n rhyw awgrym ym mhob un o'r hanesion yma bod ffydd gan y gragedd yma. Mae golwg nhw nid ar ei gorffennol cymleth nhw neu'r presennol poenus maen nhw'n mynd trwyddi, ond mae golwg nhw ar y dyfodol. Maen nhw gyd yn ceisio'r arglwydd ac yn ceisio plentyn. Hynny yw, chi methu cael disgrifiad gwell o obaith a cyfle newydd a diwedd hapus na gen i plentyn ydych chi. Gweithaf amgylchiadau y gragedd hyn, ond nhw'n glynu wrth yr arglwydd ac yn disgwyl am blentyn, yn disgwyl am Meseia. Ac eithon nhw ddim i siomi na. Ar ôl yr amser, ar oedi, y disgwyl hir yma, yr arglwydd Iesu'n dod. Ac wrth gwrs mae Iesu ei hun yn dod i sefyllfa ddigon cymleth, digon mesu. Oedd e'n cael ei gyhuddo weithiau o fod yn Samariad. Hynny oedd fel petai rhyw gwestiynau gan bobl am ei gefndir, am ei enedigaeth, am ei fagwraeth e. Ac yna wrth gwrs ar y groes, mae'r arglwydd Iesu yn cael ei gamdrin yn y ffordd gweitha posib. A mae'n dewis hynny. Mae'n dewis hynny o'i wir fodd. Mae'n cymryd ein pechod ni ac yn cymryd ein cywilydd ni arno fe ei hun mwyn ein hachub ni. Ar y groes, mae'r gweithaf mae'r byd yn gallu ei wneud yn cael ei goncro. Fe sy'n feddigol. Do your worst, meddai Iesu, ac yna mae'n atgyfodi. Ar y groes mae bydreddu y byd yn cael ei lanhau, a mae'r pechod a'r diafol, a'r cnawd, a'r byd, a'r bedd maen nhw gyd yn cael ei trechu. Trwy'r groes mae Iesu'n dangos fod pob stori trist
yn gallu gorffen yn dda. Fod ein poen ni, ein galar ni, yn mynd i ddod i ben rhyw ddydd. A rhywsut, fod e'n anodd falle i weld hynny nawr, a falle yn anodd i gredu hynny nawr, fod hyd yn oed y pethau gweithaf yn ein stori ni, daioni, ac yn rhan o'i gynllun ni. Dyna oedd yn wir am Tamar, dyna oedd yn wir am Rahab, dyna oedd yn wir am Ruth, dyna oedd yn wir am Bathsheba, heb ddyn nhw, bydde dim Iesu. Chi'n gweld? Heb eu poen nhw, bydde dim gwaredwr. Mae'n wir am Iesu hefyd. Trwy'r poen, mae bywyd yn dod. Mae'r un peth yn wir i ni. Nawr, wythnos diwetha, gaethon ni bonus bach ar y diwedd. Bonus wythnos diwetha oedd Joseph, y tad yma, y tad annisgwyl yma. Y bonus heddi yn fyr iawn yw Mair. Mair. Sa'n i gweud lot amdani hi, a mewn ffordd, mab ei fam hi yw'r person naturiol i feddwl amdani. Ni ddim yn gwybod lot am Mair. Ni ddim yn gwybod beth oedd ei breuddwydion hi, beth oedd ei gobeithio'n hi mewn bywyd. Bydde hi wedi bod yn ymwybodol o'r hanesion, ni wedi sôn am bore yma. A mae hi yn cael ei thynnu fewn yn annisgwyl i'r stori, yn dydi? Mae'n angel yn ymddangos iddi hi hi'n dydd ac yn cyhoeddi'r newyddion rhyfedd yma iddi. A bydde hi ddim yn gwybod na beth oedd o'i blaen hi. Oedd hi ddim yn gwybod beth i ddisgwyl. Ac eto mae'n eitha clir. Ti'n mynd i enni plentyn yn y boen ar y ffordd. Ti yn mynd i enni plentyn dan amgylchiadau fydd pobl eraill yn cwestiynu a ddim yn deall. Mae yna dristwch i ddod, mae yna gywilydd cymdeithasol i ddod. Ti'n ifanc a pwy a oer sut mae Joseph yn mynd i ymateb a falle bydd rhaid i chi ffoi am eich bywyd a chi'n mynd i wynebu caledu. Beth yw ateb Mair? Dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. A mewn ffordd, mae Mair yn adlewyrchu ein galwad ni gyd fel Cristnogion, yn dydi? Wrth i ni ddod yn Gristion, mae yna wahoddiad i unrhyw un, mae yna le i unrhyw un, sy'n bod pwy i chi a beth i chi wedi gwneud. Dewch ato fe. Ac yng Nghrist, mae yna ddechrau newydd i'w gael. Gallwch chi anghofio am eich gorffennol mewn un ystyr, a roi hynny o'r neilltu a dechrau ar fywyd newydd a gyda hunaniaeth newydd. Ond mae'n rhaid i chi ddeall, mae dilyn Iesu yn mynd i gostio. Dwi ddim yn mynd i stopio yr mes, a'r boen, a'r difrod sydd yn gallu bod mewn bywyd. Ond ni'n mynd ymlaen. Mewn ffydd. Dyma fi, dyma law forwyn yr arglwydd, dyma fi, was yr arglwydd, bydded i mi, yn ôl dy air di. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu can newydd i ni fel eglwys. Cyfieithiad yw o gan Saesneg. Yr gan yn wreiddiol o come all ye unfaithful. Yn chwarae wrth gwrs ar yr garol enwog yna, come all ye faithful, dewch ffyddloniaid. A fi'n cymryd mae'r reswm dros yr gan yma yw, weithiau ni'n camddeall yn dyn i geiriau fel ffyddloniaid. Deall ffyddloniaid, ond teimlo, wel, na fe, fi dim ond gallu dod os ydw i'n berson ffyddlon. Fi dim ond gallu dod os ydw i yn ddigon da ar gyfer yr arglwydd Iesu. Dim ond pobl fel na mae e'n derbyn. Wel, na. Na. Dewch bawb sy'n anffyddlon.
Felly mae dyna yw eich hanes chi. Dewch, gwan ac ansicr. Dewch, sneb ar ben ei hun, yn nid chi yw'r unig un. Dewch, ddeffrwyth, hiraethus rai. Bod gweddion faich, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Stopiwch edrych ar eich hun bore yma, edrychwch arno fe. Nawn ni sefyll i ganu. Os chi'n gyfarwydd â y gan yma, canwch allan i helpu'r rai sydd yn llai cyfarwydd. Nawn ni sefyll i ganu. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.